На 67 вадаёмах вобласці апошнія дні ліпеня, пачатку жніўня назіраліся заморныя і перадзаморныя з'явы. Масавай гібелі рыбы не было, але на некаторых меліяратыўных каналах колькасць заморанай дасягала да 500 асобін. Ужо каторы год экалагічная праблема на рацэ Лясной вельмі клапоціць і жыхароў вобласці. Это было на прошлой неделе, в выходной день, в районе Выстыч. Подошли к Лесной и смотрим, вода такая темная-темная, и прямо запах какой-то издается от этой воды. И я так прошлась, там воды много сейчас постоянно в реке. И вот тоже такое вот место где-то примерно такое, но там больше травы. И смотрю, такая вот небольшая щучка лежит мертвая. А в этой затоке малек прямо вот так вот, как говорится, ну, подплывает ближе к поверхности, прямо глотает вот так вот воздух. Якія толькі версіі не існуюць у грамадстве на гэты конт. І гаспадарчая дзейнасць сельгаспрадпрыемстваў, якія вельмі блізка да рэзу вады вырошчваюць розныя культуры і ўносяць пад іх удабрэнні, і забруджванне хімічнымі рэчывамі, і неадкрытыя шлюзы. Обласны камітэт прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя толькі за апошнія некалькі дзён паступіла шмат зваротаў па гэтай тэме. Але ж спецыялісты не бачаць у гэтай з'яве штучнага забруджвання і іншых прычын, звязаных з гаспадарчай дзейнасцю чалавека. Проводились исследования, научные исследования, и сейчас проводятся. И причины ясны, причины природного характера. Конечно, уменьшение интенсивности сельскохозяйственной деятельности в верховьях реки Лесной тоже одна из причин такой неблагоприятной ситуации. То есть меньше люди стали косить в поймах, на пойменных территориях вручную заготавливать траву, потому что содержится на порядок меньше коров у людей. То есть раньше все поймы выкашивались. Сейчас травостои высокие, большие стоят, не скошенные в таких заболоченных, переложенных участках. Механизированная уборка там затруднена. И вот такие участки являются, когда их подтапливают ливневыми водами, они являются проблемными участками. Вызначаны ўжо і канкрэтныя месцы, дзе з года ў год назіраюцца заморныя і перадзаморныя з'явы. Река Лесная левая, правая, в Каменецком, Пружанском районах. Река Лесная, река Щара, река Гривда, река Мышанка, и некоторые другие водоемы, и это реки, и искусственные водоемы, пруды. И кроме того, зафиксирована гибель в 4 районах области рыбы на отдельных участках мелиоративных каналов. Да вырашэння гэтай праблемы звярнуліся і ў абласным выканаўчым камітэце. На даследчыя мэты і распрацоўку канкрэтнага праекта выдаткавана 150 тысяч рублёў. Рэалізацыяй яго будуць займацца спецыялісты Брэсцкага тэхнічнага універсітэта. А рыба ў рацэ Лясной пакуль ёсць, і неабходна зрабіць усё магчымае, каб яе захаваць. Есть, видно, что особенно там вот в заростях, где трава такая большая, видно, как плещется она. Туда, на тот берег не, это самое, как говорится, не попадешь. Юрий Печур, Александр Севицкий, телерадиокомпания «Брест».